Juju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Mui ekkan nuo teaser supiyong, se teaser-o nangan olode Obeni. Te channel-o nangan olode Dipanita Official. Te je je nahi ei teaser-an no sai, tumi hamakkai gurinei seyo, tomare highly recommended. Tara teaser link-an ei video bo description-ot mui di dongor. Teaser-an hintu bana ekkana guri, te thik age, olpo dane bile moha punyo, siyano sanye ami buji pacchi. 26 seconds mane ale bana teaser-an. Ekka 1 minute ba 56 seconds sikke ekka gom lagilun. Hintu 26 second teaser music ekkan ekka dol age, ami dikke mane actor, actress mane actor bo tarare photo lor, actress o selfie lor, tar poredi mane aro ekko mile mane judo mile loi tare dege actor bore. Te sikkurin dikke di ai. Te gano title an olode Obeni. Te obeni mane ami normally milere hoi di ai, ba morotto milere hoi, ba milebo morottore hoi, "Tui mor obeni, tui mor obeni," mane sekke relation proposal-ot se word use oi di ai normally obeni. Te jai hok, mane ei ganno mane 2-3 dino agedi release oye teaser-an, full video bo homole oi se hobor nei, karon ar mui check gocchonge, ei channel olode mane Bangladesh-ottun. So, Dangubi Dipanita Official je age, se check gocchonge singer bo iyot olode Dangubi Dipanita Chakma ar morotto olode Dangu Anabi Chakma. Te ganno likke de aro gojade de olode, tar mane lyrics and tune ba lyrics and composition olode Dangu Anabi Chakma. Ar music de de olode ama India-ttun se Tibirebo Dangu Swakeng Debbarma, Melody Cafe-tun. Te do sangadik gurine dol dol gan de, super hit gan de, samne tumi hobor po. Te ei gano do tar music, te tar music mane hamakkai gurine ba mui buji parongge ai, mui hoi parongge hamakkai gurine ganno dol obo. Te acting gocchonde olode nayok nayika olode, bego pacche nayok olode Dangu Jonimong Chakma, aro milebo olode Dangubi Shreya Chakma. Te poster-an sene do mane morotto bohut handsome lager, ar milebore bohut dol lager. Ekkere Chakma mile sanye no lager, Korean mile sikke guri lager de mane judo judo. Te jai hok mane bari gom lagibo. Te dujon mane bekkun dol agon, morotto handsome age, milebo dol age mane. Mui ekkena review di dilunge, teaser-ano review-an hintu mui 4.4 points mui hamakkai gurinei di mane jikkune sat don, gom lagibo. Aro ek pala mui hamakkai guri em tomaidu mane mui tara reaction lonei loi, mui ei video full jekke release obo, gom lagilo na hikke lagilo mui hamakkai gurinei em, karon mui ei video bo sebatte sangadik guri interested agong. Ekkena ibe love triangle lager mane. Love involvement age tinjon mane, dibe mile ikko morot sikke age, sekke ek mane joibo ekka interesting age ei ganno. Te sonotte mui hamakkai gurinei ekko line. Te jai hok, icche ei video bo iddure, te tomare request gurim, se tara teaser-an hamakkai gurinei seyogoi. Mui tara channel-o link-an ba teaser-o link-an ei video description-ot di dim. Te tumi jodi ei video bo gom peyo de oi, sale ekkena like, comment aro share guri do. Lak pebong next video bot. Till then, take care, bye bye.